feel like today ngantu wentu kwane ntunabagusi today ntu wende tu yani litukudale ntu wende tu kwane unabagusi tutebana mna what's not happening ngeke gendrete what is the solution nere lesa mangana gendrete ebintu byo kolekana gusi yaito tuachire gotema kurandia tuachire gotema kwanda abana baito tuachire gotema kwanda abayibuli baito tuachire gotema kwanda abalimu baito. I don't think osengonya adore solution ngito bwente gukora bono. What are we supposed to do? Ikabanya oro mwana o standard 4 a standard 4 kid mwana itaramanya kende yonsi mwana itaramanya wesivya mwana standard 4 ninga bwate boyfriend actually mwana standard 4 bwate boyfriend ere form 4 na kaitoro chiasa gusi community nkaitori gerete moroche these things ngai birato iki actually asiri tukuri igoro ryoka ebintu byakoraga ntaze gusi yaito the worst ebintu bibekima just for yesterday Itukuli igoro kikumi na isamna isitu bintu byakoraga ntagusi ebintu binke ebintu bibe tigango nkubalere bintu byakoraga ntagusi itukuli igoro igende tani yakoraga nte nigo mbabasika no bete ase pare korukisi kogenda keroka ase abantu banyeze ko bakanyora chingoma chimbe ekineke bege takani yakoraga nte ekimambiga litukuli igoro nande kubwatekana nayo mbaye twasenya gitari no bagenda kurwanira amagimabo igento yakabiri yakoraga nte omubere bw'umugaka w'emyaka 40 nigo togete ase baranda ase paye gotoka ase nsemo ya itibo market Sameta county Sameta sub county actually umubere bw'umugaka obwate emyaka 40 nigo togete ase nsemo ya itibo gaharia ase faranda iskoyepa igo tabakana na umugaka oyini gari kunywa marwa imarago bejo abune tukule igoro ani tukule kini ntu yakabiri yakora ntari tukule igoro ikintu kyato yakora kanete ni muyibiraro yomo gose umukerunaro bwo boyibi oyo nyado baka ko sambwa asensemo yagetembe obaracho ase batabakana ni nyado baka ko iba ebintu benya ko bigo toka se nyumba yaye ebintu buna enyama 50 kg ebintu byo ko mine saloon nabo igamo ne chianga chiato geta se nyumba yaye emetungu buye gas ebintu byato geta se nyumba yaye lakini ko ndere ni nyado baka ko sambwa oika ko balibu ikintu kyakani yakorekanete ana we myaka 20 20 years Brian Joshua killed his cousin yani ngumumra we myaka 20 akaite cousin yaye oyole standard 8 class kyakata na gatatu pupil asa soko mwaka oroe ase ebigotu byaye litukole gororoche asa nsemo ya Nyangeni village eje kutoka boiga saitumbe uroche ka umwana umura bwe myaka 20 ago ito umwana ore class ya gatano na gatatu standard 8 umwana ochokora matemwaye ayanta kubaka ko mwaka na ko muitari moryoka igendo kya gatano yakora kanete ekira kyangi cyane actually umwana kurubona Agnes Osike grade 4 standard 4 kid kumbe ni kabwate boyfriend yaye kurubona Jonathan Akebwaro ore form 4 kurwasa skuru ya Kigati Primary School mwisiko mwana akuni kale Kigati Primary School yoko kuna Agnes Osike ne boyfriend yani gere Kigati Secondary School orra bana buni gora akumi yani umwana o standard 4 ninki amanyete abwate boyfriend yere form 4 Kigati Secondary School ngabano murani gale primary ni gale secondary school Kigati abwate mukungu ole primary Kigati Primary School naki picture ne kyoko nyora surely where are we heading ikine ko kya tano yakora ndiri tukole just for yesterday mukwanda igoro tukole igoro lyoka bono nga wotuara boyfriend ga bono muchando tole ngoro ngabone boyfriend iba kwa namona kasakana uga standard 4 bakaigwa nanga babeke tatu mu abesimo babeke tatu mu mweskesimo simply because anyato bako mboli na ki ai baba yani na kingote ngono bwate boyfriend okurukuna Jonathan Kebugaro ahi mwana standard 4 how come so tole boyfriend umumrole form 4 mwana yuga bwate myaka 10 yomo 11 years pupil ole standard 4 grade 4 abwate boyfriend ere form 4 na kibinde bigo byanyarikana ento kyakatana ndimo yakora kandiri tukuligoro umubere a board of 20 years old girl found at a tono umubere mwana we myaka 20 otogeta sense moye tono Kenya sub county nige gotebekana muna nigo subacho so muise koyo nyaruke niga nyatko bake ko bake gotibombwa akamanya goitwa mubiro ni gotogete
asensemo ya etono musiko ni yakuru kuna Agnes Mangare nigaruete mwabata etyo ndasako genda akindende kerwa kimambiri tukulegoro mubera ni gotokante go kwete gosigo itire ni mubera yotogete asensemo ya etono nande nigaro kante no musiko ni gatibombetwe akamanya goitwa ebinigoro lyoke bintu bitano nari muri abasomeire mbiraera yani imagine mwana nayo nabo igo litukuligoro maragoba litukuligoro amina boko kiregoro nigo un pastor yomo Joel Mugaka akira ko Joel Mugaka oino un pastor renge we kanisa ya Nyanju SDS some days back un pastor kanya ko bakakurusikwa magayo kegura nigo unaniga nya ko bakagotigongo mwana bwe school magayo kegura niga nya ko bakagotigongo mwana moke un pastor kanya ko bakakurusikwa se kanisa ya Nyanzu no ere sa Nyanzu SDS no ere sa magura bera kyo menyete yakanya ko bakakurusikwa roro bono mu pastor yo kuruguna Joel Mugaka niganya to bakago ita goseni gakagire buna niganya ko bakago ri abantu bakanya ko bago ita mukaye mu rugiyoye oyoro mwari mu kuruguna Esther Nyamusi nigaro mwari mu secondary nigo bono nga nigo Mugaka yoye kuruguna Joel Mugaka amurigeri abantu bakanya ko bago mukora bakamurusibo kumabugaye ebiri bintu bitano bibiri byakonda kante amabe akola kanta soro ngoro tro agusi where are we heading sukansa bwa sepatone likre na subscribe nyekuru nsabugo na botika comment yaro ngayo nsipi nigora korekanete yani igoro atire ndinja korekanete mubiro to geta sensemo ya itibo mubiro bo Mugaka bwe myaka 40 nabo igo nyaye oyole standard 8 maiga yoko mwaka asebi gotu byaye nigo Agnes usiko mwana ole standard 4 abwate kegati primary school na boyfriend nigere kegati secondary school Agnes usike ekiri ndukia na kumeti usiye ito timanyeti sukansa subscribe na bora vote ya comment yao gabo.